Gaune anyar, Mas. Ruangan juga anyar. Gayanya gaya baru semua. Lihat, sing ini namanya Ina. Oh. Makin seksi aja, roknya makin mini. Iya. Yang itu namanya Dayi, makin lemu. Oh. Tinggal disembelih aja nanti. Iya. Ya iki Ciko, Oh iya, ah juga. Makin bengkok aja. Ya. Kawan? Cikita. Yang ini namanya Udah. Udah. Pemirsa, udah. Pemirsa, selamat tahun baru ya. Sekarang kita udah di tahun 2006 loh. Semoga tahun ini lebih baik ya daripada tahun yang kemarin. Dan semoga besok lebih baik daripada hari ini dan yang kemarin. Nah, sekarang ngomong-ngomongin besok nih. Pemirsa tahu nggak apa yang akan terjadi besok? Dan apa yang akan terjadi hari ini, juga apa yang terjadi 1 menit lagi. Kita sebagai manusia biasa nggak ada yang tahu. Tapi ada sebagian orang-orang yang diberi kelebihan untuk bisa melihat, eh salah, melihat, mengetahui yang ke depan. Nah, kita yang ke depan. Nah, sekarang kita Apa? Ke depan. Kamu? Hah? Apalagi dong? Oh iya, di tahun 2006 ini kira-kira apa ya yang akan terjadi? Ini. Terjadi. Cika! Cika, kan aku nggak Aduh gila, tahu. Kuenya enak banget lu, Bo. Cika lu jahat banget. Kuenya apa? Dai, Dai. Eh, cepetin bersihin mukanya nih, kue enak banget. Enak banget, Bang. Ini enak banget. Ini gua hapusin. Aduh, Tatian. Tatian. Mama dapet dari mana nih? Hah? Kue. Ah, maaf ya. Aduh, maaf ya. Tahu nggak lo? Kue. Kita nih ya, sampai kapan kita mau kerja jadi kayak gini, jadi bawahan Mas Indra terus, sampai kapan? Ya, Ina, kita kan baru di sini. Tapi nih, ngomong-ngomong, bener juga apa kata Ina. Kita tuh di tahun 2006 ini harus lebih maju. Harus lebih maju, dalam artian maju ya. Yang terpenting mah, yang kita harus pikirkan sekarang, bagaimana cara mendapatkan duit yang banyak. Sudah banget sih loh. Pasti. Lo belum jawab nih dapat dari mana nih kue? Dari kulkas belakang. Hah? Apa? Dari kulkas belakang. Nyobain dong. Mati kita, mati. Kok mati? Aduh anak-anakku, selamat tahun baru saya. Aduh, apa kabar, apa kabar, apa kabar? Wah, apaan sih lo? Tahun baru sampai begitu amat? Ya. Eh, selamat tahun baru sayang, selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Ah, selamat tahun baru. Gini sih. Sebentar, gimana? Pesta tahun baru kemarin gimana? Ah, asik Rame, banget, rame, Mas. Asik banget ya? Oh Iya. iya. Gue bilang juga kuenya jangan dimakan. Yang bener Eh, ini kue gua? Hah? Ya ampun, ini kan gue siapin buat Endita, buat pacar gue ini. Aduh ya Allah ya Rabbi, kenapa lo makan? Hah? Lo pada mau mati? Lo pada mau gue pecat? Ini kan Endito, adiknya Endita. Endito. Oh. Cek, sebentar. Ini kue mahal banget, harus dipesen 50 tahun dulu baru dapat. Eh, kemerdekaan dong 50 tahun, Mas. Ya iya, makanya ini susah banget kan makanan nyarinya. Hah? Gua nggak mau tahu. Ini kue harus diganti secepatnya. Secepatnya. Secepatnya ya. Awas lo. Oh, kurang ajar. Kok ikutan makan? Ajar semuanya. Oh, salah nih, mati gue nih. Mana nih? Syukurin lo. Ciko, ini sih, kapan gue? Tahunnya anyar, Mas. Ruangan juga anyar. Gayanya gaya baru semua. Lihat, sing ini namanya Ina. Oh. Makin seksi aja, roknya makin mini. Iya. Yang itu namanya Dayi, makin lemu. Oh. Tinggal disembelih aja nanti. Iya. Ya iki Ciko, Oh iya, ah juga. makin bengkok aja. Ya. Kawan? Cikita. Yang ini namanya Cilukba namanya. Indra. Ini namanya Indra juga. Oh, Sing Indra. anyar. Mas Ari, Apa? kok bawa lele? Duh, enak aja bawa lele. Belum tahu. Belum tahu. Kamu belum dengerin nama saya, dengerin dulu dong. Belum. Renaldi, Renaldi. Oh my God. Renaldi. Renaldi. Keren, namanya keren. Kakak gua nih. Kakak. Kakak gua lihat. Brother, brother. Pantes. Mirip. Ih, tau gak sih? Gak beda jauh lagi sama si Ari nih. Ih, Enggak, bagus dulu nyokap gua ngidam bango. Iya. Saya sama Ari satu ibu lain majikan. Sebentar. Bisa aja. Ini roti siapa? Ini roti siapa? Ini roti siapa? Masa kita datang nggak pakai Mas, tolong dimakan dulu, Mas. Ini enak, Mas, ini, Mas. Ini kakakmu loh. Malah Ini kakakmu loh. lu sih gara-gara. Ini gimana nih kakakmu, kamu kurang ajari seperti ini gimana? Dari desa ke anaknya pengusaha, kenalin dulu. Saya anaknya pengusaha tembakau. Pengusaha tembakau. Nah, Oh, tak kenalin. Ah, tapi- tak kenalin, tak kenalin, tak kenalin, tak kenalin. bentar. Tapi tolong dong dilapin gitu, kalau saya sendiri kan nggak enak. Anaknya pengusaha. Tapi maaf, kalau agak bingung aku ini aja. Nah. Anak pengusaha tembakau masa dikurang ajar. Tapi dia tetap kompak kan? Wah. Kenal ya, kenal ya. Oh. Aduh, Ah, halo. Aduh, ini ada jin dari mana, Ari? Oh ini. Ini temanmu Indra. Kamu kayaknya lihat saya terpukau. Serem banget ini. Masku. Masku. Masmu? Kita kembar bagaikan pinang di belah kampak. Iya. Kan ada kembar siam lah, ini kembar sialan kalau ini Ya, ya. makanya itu. Iya. Oh, kenalkan. Saya ini yang punya kafe voucher ini. Oh, kamu sering diomongin sama si adik saya Ari. Oh, Mas, Dia Mas, baik. ini masih banyak belebetannya nih, tak air bensin dulu. Ini banyak. Wah. Kamu bukan ngilangin malah nambahin. Oh, ya tambahin. Itu. Oh, dia ngomong apa aja? Bentar, bintang tamu baru sekali udah diajak kurang ajar. Mas lanjut. Oh, maaf. Oh iya iya. Ya, silakan. Aman. Lah yang punya saya kok. Malah suruh-suruh duduk, Oh, iya, saya iya. yang punya. Oh iya, tenang aja. Sini Mas saya rapiin dulu, Mas. Sebentar, ini kamu itu bersihin keseng apa gimana sih? Kenapa? Aku sebentar toilet saya. Kurang Wes. ajar. Pokoknya kamu sering diomongin sama si Ari. Diomongin apa, Mas? Soal masalah utang, uang untuk bantu kamu tuh beres, nggak usah segen-segen sama saya lah. Utang, utang Anaknya, apa? Alah. Utang. Mas, Diko, pesen apa? Oh, kalau saya pesen yang paling mahal. Kalau perlu yang harganya pakai pound sterling. Oh, lah sombong banget sih. Anaknya pengusaha. Ya udah mau mesen apa? Mesen apa? Pesen apa? Saya minta jus karbol sampai dikasih kecap sedikit aja ya. Tapi maaf ya Mas ya, itu masih belepotan. Oh, kamu mau bertulin? Ini bersihin Aduh, aja. enggak maaf Tolong saya. dong. Bos, bos. Tolong, kasihan, Tolong. Ini sudah tua, kasihan. Tua kelihatan tapi muda di dalamnya. Oh iya. Pinjeman, tentang pinjeman apa? Mas, saya nggak pernah minjem. Ah, untuk betulin kafe ini. Kan si Ari pulang kampung itu ngambil duit untuk ini bantu kamu. Yuk, yuk. Tenang aja. Ngomongin Ari, apa nih? saudara Ari, Bapak Ari, sini. Sebentar. Lu ngomong apa? Gue gaya gue sekarang hip hop, jadi jalannya lain. Iya. Yuk. Itu cacat, itu bukannya hip hop. Ada itu. masalah di tengah kayaknya. Oh, kebesaran. Kebesaran. Sebentar, lu ngomong apa sama kakak lo? Hah? Pinjaman-pinjaman. Enak aja lo. Pinjaman dari mana ada gue yang punya kafe ini? Ceng saya aja nanti duitnya bagi dua, Lihat itu, mukanya aja kayak mesin ATM. Oh iya benar-benar. Nah. Pintar Ari, juga lo ya. Ari, Bagus. Ari. Kita bagi dua. Ya. Jangan mengeksploitasi Alah, pajak. eksploitasi kita apa? Eksploitasi. Anaknya orang kaya pengusaha tembakau. Oh, Ya usaha tembakau tapi Masa Usaha ngomong tembakau sombong bahasa banget. populer oh nggak boleh. Eksploitasi. Mengeksploitasi kegantengan saya jangan. Ngomong kegantengannya jangan bisik-bisik yang biasa saja. Iya, Silakan bener. duduk, silakan duduk. Minta ampun. Ya, pokoknya tenang nggak usah dianu lagi dah. Oke ya. Kalau gitu aku tak ke sana dulu lihat pemandangan suasana lain. Ya, Lihat apa sih, Mas? Begitu aku lihat kamu berang-berang kan nggak enak lihat sana dulu. Anaknya pengusaha tembakau dilempar pakai ini. Maaf, pengusaha, pengusaha. Ya, wes, nggak apa-apa. Dia lihat apa sih? Itu perusahaan, itu giling tembagonya di sini. Oh, di bibir dia pantesan jebleh. Halo, Mbak, Diman, buruan. Iya nih, gue mogok. Oh, untung dapat parkir di kafe Pocher nih. Yaudah buruan, tempatnya asik banget. Ya, kita kongko-kongko aja di sini. Ya, ditungguin nih. Oke? Dah, thank you. Aduh, lah, apaan sih? Kamu sih kenapa nyenggol-nyenggol saya orang cakep seperti ini sih? Siapa sih kamu? Ah, masa lupa bintang film Speed itu loh. Speed Tank. Speed Tank. Laki Nurip itu masih saudara kembar saya juga. Ya, keperluannya apa nih, Mas? Kamu sih tadi nyenggol-nyenggol, aduh. Ada apa, Mas? Gelang saya ini. Oh, Ya, ini gelangnya ya. Aduh, patah. Patah, aduh. Padahal gelang ini peninggalan almarhum ibu saya. Ya, maaf Mas. Jadi gimana dong? Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ya, kayaknya gimana dong harus nebus kesalahan Aduh, gue. enggak apa-apa, enggak apa-apa. Nanti saya pikirkan aja, tapi enggak apa-apa. Aduh. Ya udah kita masuk aja yuk, minum dulu ya. Saya traktir ya. Iya, kelihatan mukamu haus banget. Ya. Yuk, masuk. Aduh, Aduh, ini udah berapa lama nih gelangnya Mas? Udah ratusan tahun peninggalan ibu saya ini. Aduh, sayang sekali ya. Kok bisa sampai begini kok dibawa-bawa sih Mas? Ya, namanya ini kan mengingat masa lalu ibu saya tuh pesen kalau kamu tuh harus cepet nikah sama orang yang tinggi, manis, gitu, rambut panjang, gitu. Iya Jangan deh. sampai hilang, gitu. Semoga jodohnya didekatin. Oh, iya, amin. Masnya udah manis kan, baik lagi orangnya. Loh, saya ini orangnya tuh sabar, bener. Bayar utang itu juga sabar. Gitu. Sabar banget. Sih, ya, cewek-cewek yang antri banyak. Namanya orang handsome seperti saya ini ya, aduh. Iya ya. Ya udah kita mau minum-minum apa nih? Ayo minum apa aja, nanti semua yang bayarin saya. Pokoknya jangan lebih dari 2.000 kita. Anaknya pengusaha tembakau. Oh, duitnya banyak dong. Oh, saya tuh menyuplai pabrik rokok yang panjangnya 7 meter. Oh, nggak habis-habis jadinya ya. Tenang aja, minta aja. Siapa itu? Waiters. Mimin, anu ya. Aduh, Tunggu sebentar ya, Mbak. gimana sih? Servisnya, aduh. Dari tadi kayak Saya cuma pesan burger 2 sama orange juice. Ah. Aduh, saya nggak tangan ya. Sebentar, Mas. Bentar lagi pasti datang. Dari tadi 10 menit juga bentar-bentar aja. Yang ini pasti sebentar lagi ya. Tunggu sebentar ya. Ya udah, ntar awas kalau nggak datang juga ya. Nah, sebentar ya. Bagus ya. Pas kan? Iya nih, cocok sekali, Mas. Standby di pintu, belum masuk ya? Oke, sampai situ. Tahan dulu, tahan dulu. Terus? Mbak, udah pesenan ya? Belum. Belum ya? Minta es lemon tea dong. Sebentar ya. Tapi ngomong-ngomong nanti siapa yang bayar, Mbak? Loh, anak pengusaha tembakau yang bayar masa nanya lagi. Mas Gimana tuh? Tukul yang bayarin saya. Mas Tukul, kalau menurut saya anak pengusaha tembakau itu Kok kamu ketawa? Sore Mbak. Sore. Mbak, saya cari Ari, pemilik kafe Pocer ini. Maaf ya Mbak ya, pemilik kafe voucher ini namanya Mas Indra, bukan Ari. Aduh sayang, tulang rusukku yang hilang. Kenapa sayang? Kenapa sayang? Kamu tidak bicara-bicara sayang? Pecat aja tuh pelayan itu. Oh, kenapa emang dia? Masa sih dia aneh banget? Masa dia nggak tahu kamu? Saya mau jujur sama kamu, tapi kamu jangan marah ya. Kenapa? Dia itu pernah aku tolak. Hah? Iya, dia pernah nembak aku terus aku tolak. Lagi pula dia bukan wanita beneran, boleh operasi. Makanya udah, tenang aja. Kamu mau duduk di mana?